Bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ nhiam ala ɣöö cɛ ner kɛ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ gua̱thni diaal kɔn ɛ nɛn yɛn a thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal la Kuɔc Vision 20. Mini bä raar ɛ tɛmɛ kɛ jɛn tɛk kɛ update ti bä kam kɔn kɛ ta̱a̱ nan wëë kɛ nɛ kɔn kä bä ruac bä kɛ nyin cieŋ ni ci kɔn te kɔn lät kɛ kui̱diɛn kɛ kɔn te kɔn lät tɛ lat mi te kɔn thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ner yɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä luaŋä kɛ bia message dan bia cia kɛ nɛ kɔn kɛ jɛn bɛ cop gua̱thni diaal ba to̱o̱ nɛ ba to̱o̱ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran. Ɛn ɣöö ci wur jäŋä tin kɔn in lätdɛ canɛ kɛ nɛn kä social media. Ci kɔn diaal a ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ja thi̱n ala ɣöö kuɛ continue kɛ dɔŋ kɔn. Näk anɛ kɔn tin di̱t tin kɔn in ci kään di ka̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ mi wurkɛ. Kän kɛn gua̱th ti kɔn te naath thi̱n kän kɛn kɛ cop bä yɛ kulɛ la̱r mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ la̱r ti kɔn lat kɛ kɛn kä social media. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti kɛn kual kɛn kɛ kɛn. Kä ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱ mɛ ci na te thi̱n ɛn tämɛ. Ala ɣöö cieŋ lɛ di duɔ̱ɔ̱r i̱ ti̱i̱ bä dumi ji̱n ci rɔɔdu kɔat thi̱n mɔ di still ŋa̱c kɛ jɛ. Ni kä mëëdan ɛ ci tuɔɔr i̱ dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Ayod County. Cia ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn kuacä deny dɛ kɛn. Amäni media ni kiɛn cakɛ nɛn mäni ni gar gua̱a̱r Bol Brown cɛ bä raar ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wur nan in cɔal kɛ Tito Biɛl bɛ thokdɛ bɛ ɣöö riet. Jiɔ jɛ bɛ raar kä bɛ laar ɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ lat i̱ ciɛ thuɔ̱k. Bä yɛ kulɛ la̱r mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɔn tämɛ jɛn kɔn tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö tekɛ kɛ consequences kä ŋäc kɛn ɛ ɣöö tekɛ kɛ ti kuɛth kɛ kɛ. Kä ŋäc kɛn ɛ bɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ buaar. Luni ɣöö min an ca lat ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Min gak kɛ kɛn. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba wä lath kä caap ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap buɔɔr cikɛ ben tekɛ kɛ revenge killing mi ca bä lat kɛn ɛ kac. Cia ŋa̱c ɛ ɣöö ca nɛy da̱ŋ bärɔw ti di̱t ca kä na̱k kɛn. Kä nɛy dhɔr mi cɔal cä dee wee Nairobi West, dhɔr mi cɔal kä Akobo West. Ci wi̱c a wä ni kä East Africa ni kä Kenya tɛkɛ wec mi cɔal Nairobi West, sorry. Jɛn ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kä na̱k kɛn kä nɛy ti diaal kɔn ca na̱k kɛn kɛ nɛy ti di̱t kɛ di̱t ti la di̱t wei. Tëë kɔn tëë ci kɛn a lar inɔ ci nɛy bi jiɛɛn cäŋ. Cikɛ nyan bä tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ kɛ ram anan tekɛ run ti 90. Cɛ nyan kɛ jal. Cɛ gaat jiök wiakɛ ɛn bä duɔth luaadä. Cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn lat lat kɛ kɛn ɛn tämɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West ɛmɔ kɛɛliw. Wä kɛn ni kä kärɛ ala wä jɛn waŋ kɛ jɛ kɛn. Ca nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱ plus cieŋ mi ruet mi te gat ji̱i̱dɛ kɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ näk. Ŋotdɛ ni kɛ mi lar kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn kɛ caap ja̱a̱ni ba lɛn kɔl bä kɛn mɛ ɣöö lar kɛ jɛ kɛn ɣöö ciɛ jɛn kumɛ min jiääk. Kumɛ min an cɛ go̱r nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ cɛ kɛ mi lat kɛ ji̱ a i̱. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö jɛn kumɛ Jinub Sudan ŋäcɛ ɣöö kɛn caap tekɛ kɛ ta̱a̱diɛn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl nɛy tin la ji̱ kööriɛn tekɛ ta̱a̱diɛn. So bä yɛ la lär mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö kɛn ti la̱t kɛ kɛn la ja wan kɛ wa jɛ kɔlɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö buar. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi wi̱i̱ kɛ kä cɔl rɔɔdu i̱ ji̱n kumɛ wei kä wi̱i̱ nɛy ti di̱t ti la guuri. Ciɛ nɛy ti di̱t ti la ŋuäni wei kukɛ la wä nääl la wä kɛn nɛy ti thilɛ ji̱ röm kɛ ji̱kiɛn. Wi̱i̱ kä nä nyothɛ jɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. So ruac ɛmɛ jɛn an lar yɛ ɛn ɣöö min cia liŋ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Akobo West ɛ thuɔɔk pucɛ rɔɔdɛ lat ca nɛy da̱ŋ bärɔw ti di̱t. Plus gaat da̱ŋ rɛw kɛ cieŋ mi ruet mi te gat ji̱i̱dɛ let's say banɛ lar kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. Jɛn ca kä näk. Ca kä näk kä kɛn wakä jɛn lueeŋnikiɛn nyuur kɛn ciɛɛnikiɛn. Ɛn tämɛ min ca kulɛ dee kɛn ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p na näk kɛ naath ɔ kɛn jɛn cikɛ dhia̱c kɛ buɔth kɛnɛ rɛw. Cikɛ dhia̱c kɛ buɔth kɛnɛ rɛw ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä rɛy lɔɔkä thilɛ pi̱u. Pi̱u tin kɔn la tiɛk kɛ naath ɔ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Pi̱u ti kɔn la tiɛk kɛ naath kɛ mathuri kɛn mathuri diaal rɛy dho̱ri diaal ciɛ rɛy ciɛ nan kɛ liw ca kä töl kɛ. Ca wee cap den cuali cap rɔ ni thi̱n min ca mathuri ca töl kɛn ci dɔ̱th ni yiër. Kä yiër ci ji̱ wei rɔ̱diɛn cu la̱th thi̱n. Yiër ji̱ wei ka thi̱n. Ciɛ jɛn cɛ kɛ däk kɛ rɛw kɛnɛ buɔth. La kac kɛ raar la wä wä kɛ mac ca kärɛ cieŋ. Kɛnɛ dee kɔn la caap mi ca jiɛ kɛnɛ la wä tɛkɛ dun mi tekɛ ji̱. Ba kɛnɛ kɛn kɛ buɔ̱m kä ba ji̱ nääk kɛn. Ɛ jɛ la la lat kɛ kɛnɛ namɔ. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kumɛ mi ci pee kɛnɛ tëë kɔn tëë jiök ɛ kɛ wiakɛ thilɛ jɔkdiɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ ni yio̱w tëë kɔn dee ca tha̱a̱nyɛ kɛn mi ca raan kam yio̱w ti ki̱th. Ciɛ yio̱w ti 20,000 pound. Kɛnɛ ni yio̱w tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn kuändɛ kä kɛn salaries kɛ tëë kɔn wek ɛ jɛ ti wee nɛɛni na. Mi rot ɣɔn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn ram kɛ rɔ̱diɛn kɛn i̱ dee kɔn kula caap tin ca juɔc dɔɔr ɛ kɛn. Mi tëëkɛ mi tɔt ciek kɛn ciek ɛmɛ cia liŋ ca näk kä bua̱a̱n ɛmɛ wakä jiëk kɛn tëëkɛ kuaykɛn tɔt ca yian ɛ kɛn ti go̱rkɛ ɣöö dee luɔ̱c mun ruën. Min ca kä cikɛ cuɔ ben ɛ kɛn ta̱a̱diɛn ram ram ɛnan ca ɛ wa ci kɛn kuän, imagine ci kɛn kuän mi ca jiɛ mi ca thal ɛ kɛn i̱ dee kɔn kualɛ cɔl ni ti ca jɔl i̱ mi ka̱n ɛ jɛ kɛn cikɛ nyuur ɛ jɔl i̱ cam. Mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ mëë kuan cua kuay tɔ̱tɔ̱ cua kɛ nɛn ɛ kɛn cukɛ kac thi̱n la wä naŋ kɛ kuay ɛ kɛn. A kɛ jiö cuarɛ kɛ naŋ a kuay tɔ̱tɔ̱. Kɛ ti ba kulɛ loc muɔ̱n ruel ti kɔn ba kulɛ peace ti ba cam. Ɛ kä ŋuɔ̱n nɔmɔ te thi̱n ca kɛ jiö thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r ya na yɛ bar kɛn. Nɔmɔ derɛ a kumɛ. Nɔmɔ ciɛ kumɛ. Nɔmɔ ciɛ kumɛ. Ɛ thok duël mi ci rɔɔdɛ diaal kä bɛ kɛ kɛ wä jɛn lɛ den revenge. Ŋäc kɔn diaal ɛ wä jɛn tëëkɛ duun 1991 mi lat kɛ kɛn. An bä yɛ jiö bä yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tekɛ nɛy tin kɔn ɛ ci yiëë kɛn cikɛ jiɛn te ta̱a̱ rɛydiɛn ŋän nyandɛ wä mɛ. Ma la ba raar kä bä yɛ jiö cuanɛ wiee ɣɔ. Ɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jiö wur jäŋ ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ na. Min cɛ lät kä kɔn kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuɛri thun duël i̱ kɔn diaal ci ma thok duël kɛn. Jɛn cɛ rɔɔdɛ na. Jinubä Sudan bi kuäär Kuoth Nhial ɛ cak kɔn kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ kɔn ŋa̱a̱r la ɣɔr te kɔn cuŋä thilɛ kɔn mal. Kɔn min ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ. Min ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ. Ɛ mi nyuɔth jɛ wä kɔn canɛ bi nyuur kä bi wä tɛm mal ɛ wi̱i̱ kä South Sudan. So jiɔ yɛn diaal ɛ wä lɔcdun a kɔc. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ nɛy dɛ kɔn cia tin cia nɛɛkun cia kä ci nɛɛkun cikɛ bal today kɛ tëë nɛn ɛ te kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r kɛ wä kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r. Tribalism nan ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn mi luɔt kɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ciɛ kumɛ wei ciɛ kumɛ Jinubä Sudan. A raan lɔcdɛ ci bar. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö min ca lat ɛ kɛn ɛ mi gɔaa kɛ ji̱. Gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö gua̱th nan ba wä col thi̱n. Gua̱th nan ba wä col thi̱n. Bɛ jiäk ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱. Jɛn a lar ɛ kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ wee ci nɔmɔ ci rɔɔdɛ lat rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kä ka thi̱n ɛmɛni mi cɛ rɛ kɛn tɛmɛ lat kɛ jɛ kɛn Akobo West ca dääk kɛn kɛɛliw. Ca waŋɛ kɛn kɛɛliw. An cɛ bi kään thilɛ lɔw ti tɔt thi̱n tɔt bä. Ŋot dee still a lat kɛ jɛ kɛn ɛ duun an nɔmɔ ŋäc kɔn kɔn Nuäär, especially kɔn ɛ ti̱ti̱ ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Western. Nuäär ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɔmɔ la tɛth thi̱n kä kɔn. La tɛth thi̱n ɛ ɣöö dho̱r kɔn la da̱k kɛ kɛ bä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r i̱ kɔn ciek nɛy ti kɔn la kɔn ɛ li̱p kɛ ko̱r kɛ kɛ. La da̱k kɛ kɛ kɛn kä ŋot bä still ca kɛ pän. Ŋot ɛ bä la wä jɛn ɛ däk nan ɛ cɛ däk ni jɛ bä cɛ bä kään cikɛ tɔt thi̱n bä tɔt bä lɔw bikɛ tɔt thi̱n. Bikɛ tɔt thi̱n. Kualɛ tim ni mi nan ɛ lat kɛ kɛn. Ɛn tämɛ ka kual kɛ rɔɔdiɛn na. Butkɛ mä kual kɛ rɔɔdiɛn i̱ ciaŋ. Ala ɣöö butkɛ jiɛn kual kɛ rɔɔdiɛn wäkɛ loc kɛ ro̱l ja̱a̱ni. Kɛ buɔth lual i̱ ca kɛ la thi̱n ɛ kumɛdiɛn butkɛ kɛ mi jiɛckɛ. Ɣän bä yi jiök ɣöö nɛ kɔn ka thi̱n malkɛ käm program dan bä ŋot bä la wä jɛn känɛ ni, känɛ ni, känɛ ni tɔ̱ɔ̱c. Tɛɛkɛ tia̱a̱ lat kɛ ni kɛ nä gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn gui̱i̱r kɛ ɣöö luɔc ɛ luɔc ɛ jɔamɛ. Luɔc kä mɛ jɔamɛ. Cɛ bi ciek kɛ mëëdan ɛ dee kɔn ɛ lat kɛ nhiam kɛ mëëdan duŋ mi ci kɔn kur wä ni kɔn ɛ wup ciek kɛ mɛ ca kä juɔc kä pa jut ɛ nëëdan ci na com ni niɛn rɛydiɛn kä ja̱a̱ŋ. Cua wer yɛn ɛ rɔɔdan. Ri̱th ɛ nëëdan ɛ ri̱th na rɔ̱diɛn kɛ jɛ cieŋ ca nɛ bi lat kä media. Ɛ go̱r kä wä bi nɛ mɛ kɔn pɛn go̱th rɛ ciek kɛ mɛ ca lat ɛ kɛn ɛ wanɛ kɛn ɛ man ɛ man pɛlɛ ni min ca bä lat ɛ kɛn. Cieŋ ɛ pan thilɛ kathara mi dee jiɛ ɛ nɛy dee kɔn ɛ cal kɛ nɛ kiɛn. Thilɛ kathara mi dee jiɛ. Cɛ gɔaa puc ɛ ɣöö ci kɔn kueeri kɛn kä ca mi nan ɛ lat kɛ kɛn ca kɔn lat ɛ kɛn. So kɔn ɛ thi̱n gɔw kɔn wä kɔn ɛ gɔaa lɔ̱ŋ gua̱n ɛ diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kä counties kɔn da̱ŋ ŋuan kui̱ mɛ kä Jonglei State counties kɔn da̱ŋ ŋuan diaal ka thi̱n bumkɛ. Kä ka län yɛ kiɛn ɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛn kɛ gua̱a̱m mi tɔn mi a ben ɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ bia mi tɛth lɔcdun bia liŋ bi lɔcdun bɛ tɛth Nuäärä bi lɔcdun bɛ tɛth. Ala lar yɛn te mɛ la kɛn a guiy la wee jɛn i̱ can ɛ guut jɛn ci ɛ guut kä kɔn. But kɛ gua̱a̱m mi tɔn mi a ben ɛ bi lɔcdu tɛth ni gua̱a̱th ti thi̱n ɛ. Ca yɛ ka̱m ni rɛ general kɔn ɛ la wee kɛn ɛ ner kɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛn pan. Cɛ ruac kɛ kɛ kä ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö bä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Division 20, SPLA-IO Division 20 bä yɛ la lär ni kä man ni kɔn. Amäni nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔal i̱ cabamni tin nan tin kɔn ɛ kun a lɛ tiek kɛ kɛ a wa yɛn ji̱ ko̱o̱r in bum a wa kɛn yɛn ji̱ ko̱o̱r in bum. Ci lɔcdiɛn tɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä ca yɛ ka̱m ner ɛ kɛn a ner kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ a gua̱ndan ni General John Luke Bayɛ min kun ka kɔn gaat kɔn kukɛ lɛ guɔ puɔ̱nydɛ. Ɛ ner ɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ner ɛ nɛ kä diaal jiɔ yɛ malɛ. Ɛ jɛn ɛ cä yɛ bä moc kɛ buaar ɛ jɛn ɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl tet kɛ min cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɔ kä bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ ma wä lat ɛ lät yɛn ɛ. Ner kɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ gatdan kä kuääran ni General Ko̱r Manyɔl ɛ jɛn ɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ General John Wutɔŋ diɛ James Wutɔŋ ner ɛ kɔn bä ɛ jɛn ɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Gua̱ndan ni Gat Gatluak la kuäär köör ɛ jɛn ɛ jɔw ɛ jɛn ɛ jɔw dɛk i̱ jɔwdan, okay. Jɛn ɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ruac kä social media tëë lɔcdan lɔ̱ŋ kɛ yɛ. Jɛn ɛ ŋän mi la bit kä ŋä la bit kä ŋä jɛ wä te yɛn tin wiaa kä wä nhiam. A jɛn ɛ bɛ lat dɛ bɛ lat piny ner ɛ kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ. Ner ɛ kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ, especially man Nyabor Jiö, man Nyabor Jiö tɛ lɔc na kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. A ner kɛ ji̱ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn general kɔn. A jɛn ɛ Jiö mama mual diaal man Nyabor Jiö malɛ a wa com rɔɔdu wer kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö gaat diaal ɛ kɔn ɛ leth baabdu. A jɛn ɛ bum kɛ gaatku diaal ɛ tɛmɛ mi ci wee ŋän man dee i̱ mi bo̱o̱r ni rɛy lɔɔk kɛn ro̱l ji̱ käny kɛ ro̱l pan gak ɛ wä ni kɛ Bentiu. Cɛ wee la kɛn a lar wee ci maar a bä raan. A wa lɛ ni la duman Nyabor Jiö ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ ca ŋä ka̱m ni bä mɔ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ner kɛ ji̱ kɛn a ner kɛ kɔn a gatdan kä kuääran bä a ni Maciwen Kala. Ner ɛ kɔn a la dee ko̱r in bum jathin. Ɛ jɛn malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn gaat ɛ kɔn te waŋ köör kɛn diaal ca kɔn nɛr ɛ kɛn kɛ malɛ. Nɛmɛ jɛn an ɣɔn bɛ pi̱w thi̱n kɛ report nan ɛ ca lat ɛ kɛn te kɔn kɛ fundraising mi banɛ lat. Kä fundraising ɛmɛ cɔal kɛ kɔn thi̱n ɛ Lɔw Nuer community rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Australia. Gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Lɔɔkä ti lat ɛmɛ lat kɛ lat ɛmɛ kɛn. Kɛn kua̱r Lɔɔkä kä dho̱ri kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ca yɛ cɔl la kuäär nan a käp kɔn rɛy dhɔaaran kä Australia. A jɛn jiɔ Nuäär kä ŋuan kɛɛliw. Nuääri diaal. A la Nuäär wan, Nuäär in kɛl, kɛ ɣöö Nuäär a kɛl. Cikɛ kɔn ŋuan. Nuäär a kɛl. A wa kɔn banɛ tekɛ fundraising mi ba tuɔɔk kɛ dee 28. Ba tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Melbourne. A kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ inɛ. A jɛn i̱ yɛn Nuääri diaal tin kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Western world. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n te i̱ cɔl. Fundraising ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ gan kɔn te dɔɔr tin ca wä da̱p piny ɛ jɛ beni. Kɔ kɔn tɛkɛ wa̱a̱n ti kɔn cɔal kɛ wa̱a̱n mɔr den ci jiɛɛn kä kɛn ca naath ca kɛ wä na̱p piny ɛ kɛn. A kɛn kɔn ni wän lät kɔn kɛ kui̱ kä mi tɔ̱ nhiamdan in ca nöŋ kɔn ɛ wi̱r jäŋä tämɛ canɛ tekɛ riɛk dɔ̱diɛn. Tɛkɛ gaat ti ca na̱k dɔɔr gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ti go̱r kɔn wä jɛn banɛ te da̱a̱ ri̱c kɛ kui̱diɛn. Kɛ gaat ɛ tɔ̱ tɛkɛ gaat ti rɛɛni ti a thi̱n kä manikiɛn ti ca manikiɛn ca kä näk kä te kɔn kɛ nɛy ti di̱t ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱thni ti na̱na̱a̱n tin kɔn kap kɛ ji̱kiɛn kɛ gali. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wäŋ gaat ti kɔn ri na kulɛ luäk ɛmɛ dee kä kap ɛ kɛn ka gua̱a̱k kuur. Ca fundraising ɛmɔ ca cɔl kɛ kɔn Nuääri diaal gua̱thni diaal kɔn liŋ yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca wee ba lat kärɛw, fundraising ba lat kärɛw. Lat kɛ jɛ kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Australia ba tuɔɔk kɛ thaa 6. Thaa 6 mi thi wi̱c duɔ̱ɔ̱r kɛ dee 28 ba tuɔɔk kɛ jɛ. A wa ji̱ ram mi thia̱k kɛ nɛy ti kɔn te kä Melbourne ɔ bi ben kä bi fundraising ɛmɔ bia ten kɛ ɣöö ji̱n bi tɛɛndu biɛ mat ram kɛl ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. A wa ji̱ ram mi nanɔ min ca bi luäŋ kɛ cuɔp ɛ nɛy ti diaal ɛ ti bi yio̱o̱ku ciɛk ba fundraising du biɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Nuer.tv ala ɣöö warɛga nani ca gɔ̱r ɛ kuäär i̱ yɔɔ ba wä cia bia wä nɛn a ruac mi ci kuäär ala. Ci kuäär Lɔɔkä jɛ lar ɛ ɣöö kɔn län i̱ kɛl kɛ Nuer.tv. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ fundraising ɛn lat kɛ kɛ dee 28 banɛ lat kɛl kɔn diaal kɛ ɣöö la thaak ni kɔn la ka guay. Dɔ̱ŋ ci rɔ bi luäŋ ɛmɛ bä tekɛ live show kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ jɛn thaak ɛmɔ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ ku jiö yɛn ɛ kä diaal tin kɔn tin nan kɔn Division 20 diaal kɛɛliw. Manɛ tet kɔn kɛ kui̱ gan ti rɛ̈n kɔn ca wä nä dup kiɛ. Gaat ti kɔn ca wä nä. Gaat ti kɔn ca wä nä ti kän cop dhɔr mi cɔal kä Akobe kä kän kɛ cop kä Wulaŋ. Tɛkɛ gaat ti ca wä nä ti kän cop dhɔr mi cɔal kä Akobe kä kɛn kän kɛ cop kä Wulaŋ. Ti ca wä nä ɣä kanyni. Mɔrɔlieni tin kɔn in ca päth ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ cikɛ mɔrɔlieni diaal. Tha̱a̱ŋ mɔrɔlieni cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn banɛ lat ɛmɔ banɛ jɛ lat kɛɛl kɔn diaal. Cɔal kɛ yɛ yɛn diaal kɛɛl mi ti kɛ $5, ti kɛ $2, ti kɛ $3. A wa ci tɛɛr rɔɔdɛ dee mec gäm mi thilɛ wi̱c ɛ wan. Kɛ ɣöö lat mi te kɔn thi̱n i̱ wän kä jɛn te kɔn diaal thi̱n ci kuäär ala kuääran. Ciɛ gatdan ɛ käp kɔn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Melbourne kä Australia. Cɛ kɔn diaal cɔl kɔn Nuääri diaal ɛ ɣöö ji̱ Nuäär ɛmɔ. Bi raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ kɔ banɛ lat. Mi ji̱ ram mi nan ala ɣöö kɛn cikɛ bi cop bi ŋäc in buɔk gua̱a̱th ɛmɛ bi ciötdu bi biɛ lar mëë di yaŋ dɔw kɛ fundraising ɛmɔ lat kɛ mɔ. Ɛ kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ cɛ yio̱o̱kä cɛ kɛ yuɔr piny ŋäc ɛ gɔaa ɣöö kɛn bikɛ cop ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ. A lat ti ti lat kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ jɔw ɛ jɔw kɛnɛ kɔn diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ mɔ mɛndan. Ɛ jɔw kɛnɛ kɔn diaal kɔn lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Mën ni ɣöö mi wi̱i̱ wä ka̱m Nuer.tv kɛ ciöt fundraising lat kɛ Simon Yuɛt ciɛ kuäär Lɔɔkä rɛy dhɔaar kɛ Australia. Ŋäcni ɛ bɛ cop gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ŋä cu inbox kä bi ŋä cu jiök ɣöö ciötdä jɛ nɛn kä ba ciötdu ba cu cɔl kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ci ben online. Ala ɣöö lat ɛmɔ jɛ lan ɛ banɛ lat kɛ jɛ 28 gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kɔn Nuääri diaal. Wanɛ thi̱n ɛ fundraising ɛmɔ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi ci nɛy bi luäk ɛ cop. A jɛn cä la̱r ji̱ mɔ gua̱a̱th nan la yɛn a nɛn thi̱n yɛn diaal. A jɛn cä lar yɛ ma wä bia ŋä cu inbox kä bia fundraising dun ciɛ contribution bia cu kam nɛy. Ɛ latdan mi lät kɔn ɛn ɛmɛ kä jɛn cɔal kɛ jɛ once kɛ kui̱ gan tin kɔn ca wä na dɔr thil rat din mi ba cɔl gölä Nuääri ŋäc kɔn ɛ wee jɛn ɛn ɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan. Kä ŋän tɛth lɔcdä nɔŋ kɛ Nuer community kɛ wee unity nan ca nöŋ kɔn ɛ tämɛ wur jäŋ ɛ cɛ kɔn luɔc kä ta̱a̱ ɛ tekɛ kɔn ɛ gua̱n rɔɔn ɛ kɔn i̱ wan. Ŋän Mary Nyandɛ wä mɛ. La cual a rɔɔdɛ ŋän nyiman wuni. Ciɛ ŋän nyiman wuni Lɔɔkä kärɔa. A ŋän nyiman wuni Nuääri diaal. Ŋän nɛɛnɛ jɛ kä yɛ yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri kä maari amäni nyiee maari nɛɛnɛ jɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö ram mi la lar jɛ ɣöö Nuääri tekɛ kɛ mäc kälɛ ni kä kɛn ca rɔɔdɛ liŋ a gua̱n kaya. Jɛn a gua̱n mɛɛdä mi la̱t nanɛ canɛ la̱t wec gua̱a̱r la̱t nanɛ canɛ la̱t. Ciɛ lɛn mi bi ruëë kä kɔn kä jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ gaat Nuääri diaal tin nyuan tin kɔn ca raan dap kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wec la tɛɛkɛ la̱a̱t kɛ kä wec bɛ tɛɛkɛ nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ nɛy ti la ji̱ dhuaar. Wec tɛɛkɛ la̱a̱t kɛ kä tɛɛkɛ ji̱ dhuaar i̱ caŋ ni kuändɛ. Bɛ ji̱ kua̱n jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lät. Bɛ ji̱ kua̱n bɛ kɛ jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lät. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi ji̱n gat mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n kä yi Kuoth cɛ yi wä kɔaŋ ŋäcni ɛ jɛn gua̱a̱thdun ɛmɛ. Banɛ raar kɛɛliw kɔn Division 20 mi lät kɔn ɛ wec gua̱a̱r Division 20 mi lätdɛ. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Banɛ lat ɛmɛ banɛ jɛ lat ɛ la wä kɛ dee 28 kään tämɛ bä ɛ jɛn tuk dee nɔmɔ kä kɔn diaal wanɛ diaal kɔn nɛn yɛn ɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ bi luäŋ gua̱a̱r nan ti thi̱n mi ti kä US, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä UK, ti kä London. Gua̱a̱r ti kä ti dhɔr mi cɔal kɛ Europe gua̱a̱r ni diaal kɔn ti thi̱n ci cɔl. Ci cɔl kɛ fundraising ɛmɔ ba latdɔ kä ba ji̱ cɔal gölä ci te kä fundraising la duun Nuer.tv. Mi la Nuer.tv ɛ ni wän jɛ la bɛ raar kä emergency. Kä tɔ̱ ŋäc kɔn tɔ̱ nyin kɔn ca bi luäŋ kä social media but nɛmɛ cɛ ben through Lɔw Nuer community. Tin bo̱th kɛ gatdan kä kuäran ni Simon Yuɛt Da̱a̱ŋ rɛy dhɔran kä Australia. Mun ni ɣöö tämɛ kɛ ɣöö nɔ kɔn diaal banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a kuɛ tɛm ni ɛn walɛ. Fundraising nan ba cɔl ba lat a kuɛ tɛm ni ɛn walɛ a wee kɛ wä kɛn a wä ni kä dee 29. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a wä ni kä dee 29 bä lät kɛɛl kä Simon Yuɛr a la wä lat ni fundraising dɛ. Mi wa wä bɛ raar bi ŋä nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciötdä cikɛ yio̱w ti kɔn wee kä Nuer.tv kä emergency. Kɛ ɣöö kɔn tɛɛkɛ mi ci nɛ yɛ lat mi cä bi la̱r jɛ yɛ. Tɛɛkɛ mi ci nɛ yɛ lat ma la yɛn ɛn ɛ la riäŋ ɛ raar kɛ ɣöö jiök yɛ biakɛ pɛn la cärɛ kɛ ta̱a̱ nan la jiök kɛ raan ɛ ɣöö tɛɛkɛ cieŋ nɛ ci gat pɛn yiëëdɛ na di̱n di̱n i̱ go̱o̱rɛ mi läw läw. Okay, ŋän ɛ ŋän gua̱n läw läw. La ba raar kɛ läw läw mi ci ŋä nɛn ci jiö berɛ tɛɛkɛ mi läw läw mi go̱o̱rkɛ ni jɛ kɛ pɛth. A jɛn an la yɛn an nɛn kä nɛy ti kɔn kua kɔn la jakä wä jɛn bi duun an kulɛ buɔ̱m kɛ kɛ nɛy ti te tha̱a̱c ma rɛy diɛn ti. Ti kɔn la ŋuan kɛ kɛn di̱t kɛ kɛ ŋuan kɛ ɛmɔ mi di̱i̱t. Ɛmɛ tɔɔdɛ mɛ ɣee duun law law la ba raar kɛ dɛy gua̱a̱ri ba raar kɛ dɛy gua̱a̱ri kä nɛy ti kɔn la män ti thuɔɔk. La ba kä nya com ni mä nuääri la ba bi jiöni kɛ kamɛ dɛy gua̱a̱ri ku raar ci kɔn tekɛ ja̱a̱n. A jɛ la̱tdä mi la̱tdä nɔmɔ kä jal ɛmɔ la ɣaa jal taŋ. Mi luni wä jɛn gua̱a̱th nan la bek kaŋä raar ɛn tämɛ cɛ ku ben kä wecdan kä Lɔw Nuer community, Bor Cäär community rɛy dhɔaar kä Australia. Ba la̱tdä ba la̱t kɛ dee 28. A la wä jɛn ba tuɔk kɛ thaa 6 kɛ thiaŋ. A la wä ba tuɔk kɛ thaa 6 mi tekɛ di geri jɛ naŋ 3 kɛ thiaŋ. Jɛ la̱tdä ba länä jɛ mi thia̱k gi bi cu wä thi̱n kä mi ti̱i̱n nänä. Ku ŋäc in bɔk ŋɛ gua̱a̱r ti thi̱n a gat gua̱a̱r kä nya gua̱a̱r kä ma di̱ndä. Kä gua̱n gan kä ala wur in di̱i̱t ala gua̱a̱r kä ku ŋäc in bɔk ŋɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n mi ŋäc cu jiɔn tämɛ. Cia fundraising ca tuɔk a jɛ lan lat kɛ nɔmɔ yɛn ɛ ti naath wanɛ kɛ wä nhiam kä lanɛ kɛɛl nuɔrɛ kɛɛl. Mun ni wä min ca kɔn la thi̱n ɛ wur jäŋä a jɛ ni kɛ kɔn cam jiɛc ŋän tëëkɛ mi ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ mi nɛn yɛn lath a di̱i̱t ɛmɔ tëë mi ci lɔcdä tɛɛth. Tëëkɛ wur jäŋä mi ci ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä. Wur jäŋä cɛ ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä cɛ ŋä jiö nyandɔ. Cɛ wä buɔ̱m te yɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ni cɛ nɛy diaal cɛ gɛ ca jiö ŋu. Cɛ ŋä jiö Jinub Sudan cɛ da̱k kɛ buɔth. Kä nɛy dee kɔn ni cam kɛ yio̱w kɛ cɛ wä kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ ŋä jiö kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn ni cam kɛ yio̱w Jinub Sudan ni kɛ sin 2013 cɛ wä thilɛ ram mi la nuɔ̱ɔ̱r kä thilɛ jɔr din kä jur South Sudan mɛ muɔc kɛ kɛ salaries. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn käp kän tämɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn li̱m. Cɛ wä tämɛ la nɛn mi di kä social media cɛ wä ni raan la känɛ galamdɛ liaŋ ŋä gɔ̱a̱r rɛy mɛ ca la ŋä wur jäŋä. Duŋ mi ta̱a̱ kɛ ɛ wä yi telephone mɛ rɛw dee cɛ jiääk. Duŋ ta̱a̱ telephone dee jɔw dee record. Cuɛ ŋä jiööc la nɛn la lɛ ri kä social media la kä na wä jɛ nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱rɔ bä kini kä. Kä nuɔ̱ɔ̱r kä mɛ ɣɛ UN. Cɛ jiö my friend, cɛ jiö continue ji̱ buɔth. Cɛ jiö continue ji̱ buɔth kɛ kɔn la mi̱th ni kɛn mi tɔt ci nuɔ̱ɔ̱r la tɔ̱w. La wee muɔc ɛ gaan ŋa a jɛn a puɔ̱t ni ɛ tëk kä jɛn a kual a käm ni yɛ kɔn ko yɛn kɛ yɛn ca ŋa̱a̱ŋ. Muruni ɣöö kɔn dual na kɛ kɔn ni ɛ kään Jubɛ nɔmɔ tämɛ ni ti la ria̱ŋ kɛ kɔn ni ti la ni ti kɔn tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn kɛ kɛn kɔn ni ɛ ti. Kɛ kɛn kɔn ni ɛ ti. Cuarɛ jɛ a guɛc ɛ ɣöö mi ci tɛɛndu ciɛ mat kä tɛɛn ŋa i̱ mi duŋ ti. Ɛn puɔ̱ny tɛɛn ɛmɛ wa̱a̱dɛ mɛ ca ɛ jiäk ɛ tämɛ. Pi̱n rɔl ɛ tin kɔn ɛ ci tuɔɔk tëë ca lät kä kɛ cäŋ ɛ dan. Tëë ca lät kä cäŋ ɛ dan ɛ gaat Bor Cäär. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ ca tɛɛr kä Pajut a lar yɛn i̱ gɔaa lät ram ɛ pi̱n rɔl ɛ kä ruaadɛ kä kɛn i̱ ti kɔn te kä Jubɛ. Ko̱r Pajut ɛ dan ɛ cia liŋ thilɛ ram mi ci cop. Kä ma niɛŋ ko̱r ɛ dan ɛ liŋ ɛn ɛ ko̱r Padɔɔy ɛ dan. Thilɛ ram mi ci ko̱r diaal kɔn ca tɛɛr ilɔkä la ram ɛ rɔɔdɛ la guuk kä ruaadɛ kɛ duŋ yio̱o̱ni. Kä wakä ji̱ kumɛ guŋ nɛy te rɔ̱diɛn dhɔriɛn mi ca wä lat kɛ pi̱n rɔl ikiɛn. Cɔɔr raan ni ciɛ man ni ŋa bi na wi̱c jiɛn bɛ guŋ ci ŋa wä li̱w cɛ dɔ̱r ro̱o̱ lɔkä. Jɛ la lat kɛ kɛn ko̱ mi ca nɛy dan diɔ̱k ca kɛ cɔl thil ɣɔm dee pi̱kiɛn jɛ thi̱n. Kä thil gua̱a̱m mi dee kuän yɛn dee jɛ thi̱n wec gua̱a̱r buɔ̱mɛ tet. Wiakɛ wä nhiam kɛ min ca lät kä yɛ kɛ ɣöö yɛn lat kɛ ni do̱r wä buɔ̱mä kä wanɛ kɛ wä nhiam kä lanɛ nɛ kɔn kä nɛ kɔn canɛ kɛ luäŋ. Mi kui̱ yɛn ɛn tämɛ wee canɛ kɛ luäŋ ɛn ɛ kɔn canɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö gua̱n ɛn cikɛ cop thi̱n ɛn tämɛ cikɛ bi lɛ li̱w. Nɛy ti kɔn i̱ cop kiɛ duac cikɛ bi li̱w. Ba nɛy ti kɔn i̱ ci wä dup bi la dup dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ bi ji̱ Nathɛr ben. Nathɛr bikɛ ben nɛy ti kɔn i̱ ci pieth ba la kuaykiɛn ba kɛ nööŋ ba kɛ nööŋ gaa lɔɔkä kɛ. Cikɛ tëk ɛ nɛy tɔ nɛy ti kɔn i̱ ci cop kä Köpɛ ɛ jɛn i̱ cia cuɔ̱n ɛn ɛn tämɛ lät kɔn diaal. Canɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔn ɛ thiek köl tha̱a̱ŋkiɛn kɔn tëë canɛ kɛ luäŋ ɛ mi ci kɔn kɛ luäŋ. Nɛy ti kɔn i̱ te dup gua̱a̱mɛ. Te ci wä ŋak dɔɔr tɔ kuanɛ kɛ ka̱m raar. Ɛ jɛn tekɛ kui̱r ɛmɛ bɛ bia nɛn ba lat run ɛ kuäärɛ. Ka̱mnɛ kɛ raar köök kɛn banɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ikiɛn tin kɔn ni thil nɛy ti kap kɛ kɛ köök gaat ka waŋ köör ka gua̱a̱t tekɛ thi̱n ɔ. Cɛ bi lɛ lat ni jɛ. Ka gua̱a̱th tekɛ thi̱n thil ram mi kap kɛ. Mun ni ɣöö jɛn banɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ kulɛ cop. Gua̱a̱th ɛnan ɛ bikɛ cop thi̱n mi wä cop ni kɛn ro̱l ɛmɛ cia li ɣöö wä ɣöö cop ro̱l ciɛ läŋɛ cɛ thuɔ̱k. Ci riɛk da̱a̱n thuɔ̱k thilɛ kɔn mec kɛlɛ dɔ̱diɛn. Bi kɔn mi̱th kɛ rɛy ci rɛy yiëër bikɛ mi̱th kɛ jiɛn ti la cam kɔn kɛ thilɛ kɛ mec kɛlɛ nɔ. Ɛ ɣöö kɛn cɛ kɛ wä ŋa̱a̱ŋ wä yɛ a jɛn kualɛ lɛ ni panɛ rɛy ji̱ ŋa kɛ pɛth. Kä jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn kɔn nɛy ti naath ɛ kuɛ tɛm ni ɛn tɛm ruac thokdan ɛ. Ji̱ ram a cɛ lɔcdu cɛ bɛr gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Mi wi̱i̱ tɛn wi̱c ɛ wä lar Mary Yaŋ Dɔw cɛ galamdɛ cɛ ka̱n kɛnɛ bo̱o̱dɛ. Kɛ kui̱ panɛ rɛy ji̱ ŋa ba lat kɛ dee 28 bɛ ciöt kɛ ɣöö jɛn bɛ i̱ jiök ɣöö bɛ raar kɛ paydu. Ɛn pay la yɛn a dhɔl di̱i̱t ɛnɔ. Ɛ jɛ ruac na lar yɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ ma kamɛ yɛ ka ci bɛ raar nä. Tɛkɛ style mɛ yuɔth kɛ na kɛn. Mi go̱r kä jɛ kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɣöö naath te wi̱nɛ. Biɛt ci biɛt kɛ nɛ kɔn kä ci biɛt ɛ kɔn kɔn ji̱ media ci kɔn lat ɣöö iŋu mi lɛl kɛ cɛ kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛ rieth ɔn put kɛ kɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. A wa ma ba lat ilɔwɔ ciɛ ma ba lat ijiɛ a iwuɔ bɛ jiɛ. Nɛ kɔn ca rɔ nɔan kɛ kɛ. Ala ɣöö mi ci ja̱ŋ wee wɛ ja̱l gua̱a̱r ɛn te nɛ kɔn wɛ nɛ kɔn wɛ kɛ go̱r cakɛ luäŋ ɛ jiäk. Kä kan yɛ within. Kan yɛ rɛy dhuaar. Ci ji̱ dhuaar wä nyuur gua̱a̱rdiɛn mi ŋa̱ckɛ kɛn ala ji̱ dhuaar. Ɛn tämɛ tɛm yɛn kua la yuäk kɛn a kɛn mec ti kɔn in tekɛ kɛn la kɛn ka thur. Ba wee ci nɛy na wä ji̱ gua̱a̱r ɛmɛn ci nɛy a wä jiɛ ci nɛy ɛ nääk ci nɛy ŋuan ni käp. Kɛ go̱r kɛ go̱r kɛ jɛ bi nɛ kɔn rɔl kulɛ nyuɔ̱th yɛn ji̱ peny diaal. Kä yɛn gaari. Ŋa̱c jɛ bɛ wä ŋa̱c yɛn ɛ a lɔcdun cɛ bi ɣööth. Ba yɛ cäk kä ba kac la kac kɛ ko̱ go̱r kɛ wä ba location in kulɛ ŋa̱c kɛ wä jɛn cɛ wi̱diɛn cɛ gäi. Cɛ wi̱diɛn cɛ gäi kɛ ma lät yɛn a mɔk kɔkɔ. Go̱r kɛn ɛ wä jɛn dee buɔydɛ dee pädɛ kän dɔw wi̱cɛ ni luŋ. An cɛ bi tuɔɔk. Latdɛ jɛ kɛ läni mi nan ɛ ŋäc yɛn ɛ yɛn ɛ ti kɔn te gua̱a̱th ma lakin ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱r kɛ kɛn ɛ tämɛ kɛl kɛl ɛ kɔn ɛ te thi̱n ti tekɛ gar ti kɔn in go̱r kɛ wä ba rep cia liŋ ɛ wä wä nyɔ̱ɔ̱n nööŋ ɛ nä kɛn ɛ gar ma luit ka nööŋ kɛ nä luɔ̱c kɛ kɛ jɔw kɛ wä ba gar ɛ da̱a̱r ɛ wä ba kɛ gɛr kɛ kɛ. Gar ɛ da̱a̱r wä dee kɔn ci loc ti ci wä duel wal ba kɛ gɛr kɛ kɛ. Ɛ jɛn cap di nɛn lat kɛ kɛn ɛn amɔ. An bä i̱ jiö yɛn ɛ kɔn te piny ɛ wä kuat biɛt ɛ bia weli kä mäni kɔn ji̱ social media bä thilɛ mi cɔl ɛ location mi lat kɔn. Ce̱tkɛ min ca lar kɔn ɛ kɛn. Cɛ wi̱c yɛn cɛ gäi. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n tämɛ wä rɛy dhuaar ji̱kɛ la wä na wanɛ gua̱a̱n ca di wä tekɛ thi̱n ca kɛ wee jɛ. Ca kɛ wee jɛ kä ka wi̱c yɛn ka ni rɛy lɔkä rɛy lɔkä di̱tdɛ. Ɛ kä ku rɛm kɛ thua̱a̱r kɛnɛ jɛn kiɛn. Ba ta̱a̱dɛ kulɛ jiɛkɛn ti ti kɛn kɔn a lar kɔn yɛn ɛ ti na diaal ɣöö banɛ tekɛ fundraising ji̱ ram pay ben tɛmɛ banɛ tekɛ fundraising mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ the everyone. Ibi fundraising ba tuk kɛ dee 28. Ba lat kɛ dee 28 dhɔr mi cɔal kɛ Melbourne ti lat kɛ piny kua̱r ciɛ gatdan gat lɔɔkä min ci nin kɛ wär kɛn cäŋ däär gatdan ni Thaiman Yuɛk. Rɛy ga̱a̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ca rɔ jiɛ ciɛ gaat da̱ŋ ŋuan tin kɔn lat kɛ fundraising ni kɛn. So bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ gua̱a̱th ɛmɛ tin ɛ ci nɛn mi luɔ̱n ɛ ɣöö ji̱n mi ci nɛn mi wi̱i̱ wä nɛn kɛ Thaiman. Com nuer.tv gua̱a̱th nɛn a ti thi̱n bi mɛ ta̱k kɛ ji̱ mɛ bia lar. Kä mi wi̱i̱ wä thia̱k kɛ Thaiman bia cu ka̱m jɛ bä gua̱a̱th nɛn a ti thi̱n. Ti ti kɛn kɔn ɛ bä nɔŋ yɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ma yɛn diaal a päär wec gua̱a̱th a kuäär Yecu te kɛɛl kɛ yɛ. Thil ram a päär kɛ nuäär wanɛ kɛ wä nhiam kɛ lät kɔn kä cuanɛ ŋɛɛr. A bi gua̱a̱th ben kɛ wä banɛ jɛ wä bä ka̱m. So thank you so much bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä ban bɛ ji̱.